Evet, bira, hoş geldiniz yayına. Sağ ol, teşekkür ederim burada. Burada yine Orta Doğu, Mezopotamya, ta eski zamanda İslamiyet'ten evvel Hristiyan, ta Zerdoşt'tan ve Sasanistan'a dayanan, öz ve öz Zazalara dayanan bir hikaye anlatacağım Mezopotamya'da. Ez ewta şima ra vana ki Zaza TV rê şandê şima baş bo, şima mandê başî bî. Ay mêrdimê ki Zaza TV de xeftênî, ez hemînenî selamî kena, ez vana rayirê şima baş bo, şima rê serkewtiş wazena. Vanî zemanê verê de gîna beytarê Dîcle û Firatî qiralixa Amînî de, birawo, pîle gedê jê çinê benî. Qiral zî o yo, qiralixîya şaristana Amînî de. Gedê jê çinê benî, ey rojê dişmîş beno, vano eno 10 serrî yo ez zewceyeya, gedê mi çinî. Vano ez ko xwu rê rayna bizewce, belkî Rebbil Alemîn yew zuret bido mi, yew gedê mi bibo. Ey gilana zewcêno, çand serrî ara de şonî, gilana gedê jê çinê benî. Ey çand serrî, şeş hewt serrî daha şono, vano ez wila ez ko raya hîrina bizewcîya. Raya hîrina zî zewcêno, zuret tira peyda nêbeno, gedê jê çinî. Vano dêmekî fitratê mi de, vano gedê mi Rebbil Alemînî, vano Homay qismetê mi nêkerd. Vano gedê çinê benî. Vano ez kere pey ez êdî nêna. Vano mi hîrê hecê dî, heme hîrina de gedê mi çinê bî. Vano belkî erza mi ra wo. Ez zewcêna. Ey di hebî wezîrê jî estî, yanî almanê jî estî. Yew ê polê raştî yo, yew ê polê çepî yo. Ê polê raştî rocê vano, vano ap, vano ma ela emir bike, ma vacî îlan vila bikî, ma vacî wa emşo şaristanî man de her kes çilaya xwu bimirêno, saet ra 12 ra pey yew nêvecû teber. Hela yew emrê ma goşdareno ya nêgoşdareno. Ey vano temam, en yew guro za baş o. Şand beno, veynda dawulcîyan dano, ay ke îlan vila keno. Vanî gom, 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 gom danî dawulo. Vanî emrê padîşahî yo, vano emşo saet 12 ra pey yew nêvecîno manê şaristanî, vano her kes gerek rako. Kam bê emrê padîşahî vecîyo teber, ceza jê serê jê birneno. Ey beno nêmê şew, saet 12ê şew, padîşah û wirdî wezîranê xwu pêrey manê şaristanî di gêrenî. Manê şaristanî gêrenî, vanê hela veynê emrê ma enî ma vato, hela halqê ma, eşîra ma, însanê ma qebul keno ya nêkeno. Ey gêrenî manê şaristanî ya gêrenî, hewnênî çilayê pêro merdê, hewnênî ke yew çila tena veşena. Enî rayirî ser nanî şonî berî ver, ey wexto ke zerrê keyî de çilayî veşo, mêrdimê zerrî teberî nêveyneno, ê teberî zerrî de veyneno. Enî hewnênî ki hîrê hebî keynekî wêrayî, heme hîrê zî keynê bankileyî. Keynê zî heme hîrê zî wa yewnanî. Eger wêra de cilan fesilnenî, neqiş kenî, teyl kenî, motîf kenî, çîmî virazenî. Eger waya pîl vana, vana gelê wanê mi, vana Rebbil Alemîn qederê min o, wezîrê padîşahî polê raştî bikerdê, vana bi emrê Allahî qewlê pêxember rey ba min ez biwaştê, ez vêk bikerdê, biberdê, vana ez ka derî yew xalî viraza, xalî xişt, neqş, motîf, tegil ez ka bika, tüm dinya bamênê ser do bironiştê, vano ka tira mirdî nêbo. Ey way vanê înşallah, vanê mela Homa, vanê mela miradê to jê biko. Mela dua to qebul bibo vana. Ey waya ortî zî vana, vana gelê wanê mi, vana ki Rebbil Alemîn qederê min o, wezîrê padîşahî polê çepî bikerdê, vana bi cenîtê, bi helalê bamênê ez biwayştê, Vana ez ka derî yew cilê istor, yew zendî istor ez ka viraza, ez ka gul û gulpanan paka, ez ka motîf û neqşan bika, ez ka tegil bika. Dinya tira bownenê ka vajo hema zî bowne ka tira mird nêbî. Ey, wirdî way bînê vanê, înşallah vanê Rebbil Alemîn vanê mela miradê to jê biko. Ey waya wirdêk zî vana, vana gelê wanê mi, vana ha. Vana eger Rebbil Alemîn qederê min û padîşahî bikerdê, vana padîşah zaten ocaxê jê kor o, gedê jê zî çinê binî. Vana ez ka di hebî gedan derî bera, vana ka keynek heway aqut û almasî bû, ka lac zî heway altûnî bû. Û ez bamînê xwu rê cenîtê be ez ka enî gedan derî bera. Ey enî wird, enî hemeyî rê padîşah û wirdî wezîrê xwu zî paca ra în goşdarenî. Ey enî qalî hesabê padîşahî zî yenî. Çimkî gedê jê çinî, ocaxkor o. Ey nêmê şew bena, enî wezîr û padîşah vera xwu danî melmeketê xwu, yenî saraya xwu, nimajî beno, veynda eşîra xwu danî, rûsipîyanê xwu danî, û vera xwu danî dewa nihay, dewa pî keynekan. Ma vanê xwendî, ma dunira ra vanê xwendî zazakî. Şonî serê sibay berê jê ver, en vano, pî keynekan vano xeyr o, enî vanî bi emrê Allahî, bi qewlê pêxemberî keyna to ya şinik bi cenîtî ez xwu rê wazena. Keyna to ya pîlî zî ez wezîrê pîlî rê wazena. Keyna to ya ortî zî ez wezîrê polê çepî rê wazena. Ey pî keynekan zî vano temam, qelendê jîn zî danî, rojo bînê keynekan veyve kenî û danî dawilo veyve ronanî. Yew hefte veyve ronanî, keynekan vêk kenî. Keynekan vêk kenî, ey keyna pîl vana, vana mi soz da Homayê xwu ez gerek yew xalîya xişn viraza. Ya xalîya xişn virazena, motîfan bi çîçek, gula, heme çî teyl kena, dana piro. Milet yena a xalî ra hewnêna, her kes ecêb maneno. Ey keyna orte vana eway min a. Keyna orte zî şona ostor pêmawena, arî yew cil, yew zendî virazena, gulbedekan pan kena, zendîyan pan kena, ya zî bi gulan û teyl pa kena. Kam tira hewnêno ecêb mano, sankî Rebbil Alemîn qeleme rê ay zendî viraşto. Ey sira yena keyneka wirdêk, keyneka wirdêk zî vana soetê padîşah ya zî çand aşmê ja qedênî ya zî hemle vecêna. Ya zî hemde vecêna, roj bi roj dekona roja man şona, ey ya vato ki ez gerek yew keynek bera heway aqut û almasî bû, ez yewna lacek zî bera heway altûnî bû. Ey heme hîrê cenî padîşay ay bînê zî pê heseyay. Vanê ena cenêk enî gedan bero, vana padîşay dî goş ma ra nêkueno, fek ya ra vera nêdano. Enî vanê ma sekî, vanê bêrê ma yew gure berî ena serî ser. Ma sekî, vano veynda niha bidê, veynda di hebê xizmetçîyan bidê wa bêrê ewta. Veynda xizmetçîyan danê, cenî padîşayî vanê bonî mi ra bonî. Ma cenî padîşayî. Destê ma hera wo. Wexto ke ena cenêk xelisey, şima wirdî gedan gênî anî ma rî, şima di hebî cûrikê kutikan zî gênî beyn dekenî cila ja. Şima tebera zî gêrenî, şima vanî cenîya paşa enî wir cûrê kutikî erdî. Enî vanê eman heywan, eno nêbeno, padîşah serê ma dera keno, vano beno nêbeno, vano wellahî, vano bo destê ma hera wo, ma şima her heywanî zî 10 hebî altûnan danî, vano zatan ke şima enî guran nêkî, vano xeber nêşona padîşah rî, ma serê şima dera kenî. În mecbur benî, vanî temam. Veynda cenîya padîşahî wirdêkî zî danî, vanî bonî mi ra bonî, to gedê erdî. Enî hîzmetçî yenî to ra gênî. Gedan teslîmê jîn bik û ti vengê xo zî nêkena. Ay cûrê kutikî zî ewta ronay, ti vengê xo nêkena. Bow ti vengê xo bika, ma zeftî erşawîn serê to birnenî. Cenêk zî veng tira birnenî. Ey cenêk newtena vengê xo biko, şo zeman bê zeman wadê cenêk 9 aşm û 10 rojî qedênî. Cenêk xelisêna geda ana, enê xizmetçî şonê ay wirdî gedan nakanê jîn dera nêkenî teb gûnî ra gênî anî teslîmê cenîyanê padîşayî, cenîyanê pîlan kenî. Di hebî cûrikanê kutikan zî gênî dekenî manê cila ja. O kura manê dewre manê şaristana zî gêrenî vanî cenîya padîşaya wirdêke di hebî cûrê kutikî erdî. Ta veng şono padîşay. Ey a cenîyê jê heme hîrê cenî jê pîlî zî şonî ye dew sindoq gênî manê ma vanî merengoza manê darcîyan di gênî dekenî manê sindoq teberê ja mum kenî aw pe nêrşo zere benî roy Dîcle de ver aw danî. Aw dikenî. Ey veng şono padîşa zî vano cenîya to xelisîya di hebî corê kutikî erdî. Padîşa hêrs beno vano ya soz da mi va ez geda ana vano corê kutikî erdî. Vano ez gerek yew ceza bida ja heta emrê ja esto gerek banco. Vano ya dekê yew telîs û berê verê saray di wêra wa manê telîsî di bestê. Kam mêrdimok bêro zerê saray verê wa di hey paşkulan bido jar û tifk û ja bêro zere. Ey şonî a cenêk tewşenî dekenî manê telîsî verê saray di bestenî ser û nuşte û zî emrê padîşa û kam bêro şêro ena ewta gerek tifk û ena cenêk di hebî paşkulan pirodo. Ya benî wêra di ronanî. Û ay gedê zî, ay cenî, ay gedan gênî awk di vera danî sindoq ra pey ha ewta, ha wêra, ha ewta aw di yenî. Ey yew mêrdim zî esto xwu rê daîma şono masan tewşeno. Îdareyê jê pêro masan ser o. Şono roy ver çi masê tewiştî gêno beno roşeno pey îdareyê xwu ay keno. Ocaxê jê zî kor, gedê jê çinî. Ey cor di hewnêno eger yew sindoq yena pêlan ser o yena, pêlan ser o yena awk zaf a, awka roy Pîranê heme heme tira yena. Ey eno şono vernî di vîneno qadirmax fîneno bide nay gêno ano kinare sindoq. Zerê sindoq nîyakeno vano willa eyro vano eno çi tede bibo ez kena hedîya ez bena dana cenîya xwu. Ez zerê ja nîyakena. Ey sindoqa xwu gêno, rayîrî ser nano yeno ke cenîya jê vera yena, vana mêrdek, vana eno çîyo to girot erdo ena sindoq? Vana cenêkî înan bik, vana ez zî nêzana çi tede wo. Vana ez zana yew sindoqa mi to rê erda yew hedîya ez dana to, a ke çi bibo to rê bo. Cenêk zî ocaxê ja kor û serê ja de şî over gedê ja çinî. Akena eger yew keyneka wirdêleka zaf rind a, yewna laceko zaf rind û tede wo, hema nakê jî nêbirnay, hema teb gûnî ra dekerdî man û ver awk ser day. Ey cenêk kêfê ja eno vano mêrdek to hedîya day mi ena zaf weş a. Vanê gedê ma çinî, enî wirdî zî wirdêlekî ma xwu rê înî qayte kenî pê hewnîya ma ena. Vano temam. Cenêk gêna aw ser nana, aw germ kena, serê gedan şuwena. Wexto ke serê keynek şuwena, keynek awka piro kona, kona war beno aqut û almas dê. Serê lacekî zî şuwena, wexto ke lacekî zî şuwena, lacekî ra zî altun, awka lacekî zî bena altunî. Enî vanî ya Rebbil Alemîn, ya Homa, vanî ma lîyaqê enya nêbî, to di hebî gedê dayê ma, ma awka piro benî, pêro beno xezîne, pêro beno altun, pere. Van to hind gedê dayê ma, to hind ma zengîn kerd. Ey ay gedan qayte kenî, gedê roj bi roj xişin benî, gedê roj bi roj xişin benî, xişin benî, gedê yenî 20 serre benî. Ey ay muasan tewşeno, o zî hêdî serrê jê over şono, şono 85 o cenîya xo. Vano cenêkî, vano ha, vano enî gedê ma enî xişin bî. Ma hinî mergê ma nizêk bîyo. Vana ma enî raştê ena geda ma, gedana vacî. Pî û ma jîn ma nî, ma tira vacî. Vana ma vacî. Rojê veynda jîn dano vano oxil, vano ha, vano bew mi ra bonî, vano ma û pî şima ma nî. Ma şima, evet, ma hawa ewladê xwu weşêr şima qayte kerdî. Feqet pî û ma şima sewbîna mêrdim, ma nêzanî. Mim roy ver de masê tewiştê pêlan ser o na hameynê mi qarma vist mi tewîş girot erd. O mi erdi ke eg şima wirdî tedeyî. O vano ma şima girotî şitî, awkak ma şimar keynek ro kerdî, bînî aqut û almast, awkak ma lacek ro kerdî, bînî altun. Vano eno pêro hazînê, vano xeyrê şima ra ma rê bî. O vano eger şima xwu rê şonî, ma û pî xwu persenî, vano şima serbest î. Vano şima şînî şirî persî, vano altunê ma zaf o. Dekê torbanê xwu, o vano şirê persî. Ey vano lacek û keynek vanî baba, vano bawo, vano to kura ra ma hew girotî, ma ber wêra di ron, ma wêra ra şonî gêrenî. Ey vano tamam, în her yewanî yew barê devan altunan dano bide û her yewan yew deve dano bide. În gêno ano roy Pîranî, yanî Dîcle. Ma vanî Dîcle Nehîrî. Roy Pîranî ver de vano mi şima ewta tewiştî. Ey vano tamam. Vano dêmekî ma cor de amey. Ay rayîrî danî ver bi verê roy, qayme şonî. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Qunax, qunax, yenî şaristanê Omînî. Yenî şaristanê Amînî yew şaristano pîl o. Şaristan o, în şaristanê hes benî. Vanî ma ewta di xwu rê yew qesr virazî, ma ewta di bî emrê xwu vîyarnî. Ey wêra altunê jîn zaf î, gênî yew erdî gênî û yew saray virazenî. Saray virazenî, saray zaf weş virazenî. Yew saraya pîl virazenî. Ey xeber dekona şona padîşarî, vana lya, vana di hebî ciwanî amey ewta, van yew saray viraşta, vano saraya to ra zaf rindê ya. Van ana wa to rê nêbeno, yaqişmişê to nêbeno. Vano miletî misafirî yenî, yanlişê şonî aya saray. Eno vano hela veyndê wa bêrê enî çî, çi kesî senî wa viraşto. Veynda ciwanan danî, ciwanî şonî, nêzanî pî jîno, şonî wêra, selamu aleykum, aleykum selam, şonî nahay ver, enî saray ro şêrî zere, nahay vanî zeftî, vanî şima hamey ewta, vano bo in torbe esto ya, vano gere şima di hebî paşkulan pirodî, şima tif bikî gide gere şima şêrî. Eyn vanî ney, ma nêdanî piro. Vano qey? Vano ma çîrî pirodî, heqê ma ser o çin o kî ma pirodî, ne karê ma derî û ne zirarê ma dero. Ma nêdanî. Vanî bo wêra di padîşayî nuşto. Vato kam bêro şêro zerrê ena saray, gerek di hebî paşkulan bido enî torbî ro, tif ku bide şêro. Vano wila ma ne tif kenî û ma ne danî piro. Wazena padîşa serê ma biperno. Ma enî gure neheqî nêkenî. Vano mi berê huzurê padîşayî. Mi birnin wa mi birno serê mi. Ê genî benî huzurê padîşayî, selamu aleykum, aleykum selam, vano genc ti amey, vano e. Vano bavê mi, vano kamî to ra vato qesra xo mi qesra xişnêr bike? Vano padîşayê mi, Allah emro derg bi to. Vano perê mi zaf bî. O vano kêfê ma hame, ma zî viraşt. Vano ya nek ma to rê behs nêkenî. Semedê ayo ma viraşto. Ey vano temam, vano ê diyîna, vano fekê saray de bi yazî nuşta, kam bêro zere, di hebî paşkulan gerek bido ay torbî ro, tif ku bîr ay torbî, hama bêro huzurê mi. Qey ti nêkenî, ti emrê mi nêkenî? Eno vano padîşahê mi, Allah emro derg bido to. Vano ez nişna piro da, ez Allah ra qutar nêkena, senî paşkul dana jîno, çi heqê mi jîn ser o esto? Padîşah vano bo ayo cenîya. Vano bê emrîya Allah kerda, bê emrîya mi kerda, vano ceza daye bide. Vano to ceza daye bide, vano ez çi zana to ceza daye bide, belkî ya heqlî ya. Vano kura heqlî ya, vano ez padîşah bîya. Vano mi emir da, mi va kî wa emşo her kes çilaya xo gerek bimêrino. Ez manê şaristanî di gêrena, hela veyna yew emrê mi keno ya nêkeno. Vano ez o saet 12ê şew, ez û wezîranê xo pîya ma şî manê şaristanî di gêray. Vano eger yew çilay tena veşena. Vano tu mi goştarenî genc? Vano e. Vano eke yew çilay tena veşena. Vano ma şî paca ver di hewnay. Vano în zere di bî, ma în dînê, î ma nêdînê. Vano ma tira va, eke dîrê hebî keynekê bankilî, eker zere cilan fesnenî teyl kenî vano. Vano keyna pî, way yewnanî vano, keyna pîli va kî, va wezîrê padîşay, wezîro polê raştî, bêro mi biwazo, bi helalê ser o, bi cenîtê ser o, mi ostor weno, mi bero se, ez gerekî derê yew xalî vireza, bi nexşa, bi motîfa, bi teylan bika, bi tunê dinya bêro ser o roj û tira mirdî nêbena. Vano a cenêk gurê xwu viraşt, tamam ke. Vano ê diyîna zî waya ortî zî va kî, va wezîrê padîşay polê çepî, ay zî bêro bi emrê Allay qewlê pêxemberî rey mi biwazo, mi vêko bero xwu rî, ez zî gerek ustora jê yew cil, yew zendî vireza, dinya tira bownî tira mirdî nêbena ku gulan vaj ma tira ewnî. Vano a zî xwu viraşt. Vano ena ki manê telîsî, vano ena zî va kî wa wirdêka. Va padîşa bi qewlê Allah, bi emrê Allay qewlê pêxemberî cenîtê ser o bêro mi biwazo, mi bero se, ez gedê jê zî çinî, ez gerek derî di hebî gedan bera, yew gede keynek aqût û almas bimano, lacek zî gerek heway altûnî bo. Ez derî ana. Vano ma nimajî bi, ma şî în waşt, ma pî jîna waşt, ma qelendê jîn da, ma hamey veyve ke, vano ma girotî erdî, vano wanê bîna, nihay xwu girot erdi ca, vano ena zî warişt di hebî cûrê kutikî mi rê erdî. Vano padîşayim, vano ti yanlış nîya ewta de? Vano ney. Vano ti çi zanî ya cûrê kutikî erdî? Tu wêra di bî? Vano ney, ez wêra nêbîya. Vano kamî va? Vano a cenîya ebeyek ya ser o bî, o vano xîzmetçîyan va. Ey vano belkî ay zûrî kenî. Padîşa wêra vindeno. Vano ez nêzana. Ha, vano ti nêzanî? Vano ewta di yanlışîya to esta padîşayim vano. Vano veynda ay xîzmetçîyanê xwu bide. Aya ebe ja zî bide, ebewîyana ja zî bide, wa bêrî ewta. Veynda celatî zî bide, wa şimşêrê xwu tûj ko, wa qirpika jî serno. Vajo şima raşt vanî vajê, şima raşt nêvanî ez serê şima parnena. Vano înko raşt vajî. Padîşa vano doğru yana. O vano ondan sonra ek wexto raşt nêbe şima paşkul dana piro. Padîşa veynda celatî dano, celat yeno, veynda ay wirdî hîzmetçîyan zî dano û veynda ay ebeweynê ja zî dano. Vano bo raşt vacî. Vano ê şima sono. Vano mi celat daw, perê jî zî day pêşin, serê şima dara keno. Vacî enê cûrê kutikî kamê erdî? Zûrî ya raşt a? Wexto şimşêr beno qirika hîzmetçî ser nano, vano padîşayê vinde ez raşt vana. Vac xeyr o, vano cenîya to cûrê kutikî nêerdî, cenî eynî di hebî gedê erdî, yew keyneka heway aqût û almas bî, lazî ti vatê qey altûnî. Vana ma ay tira girotî berdî teslîmê cenîyanê to kerdî, ma şî tebera di hebî cûrê kutikan girotî erdî, dekerd cila ja. Û ma ra va şima nêkî ma şima kişenî. Û ma girot û şî da îlancîyana va ma manê şehîr di gêray ma ana va. Ma zûrî ke raşt, raşt vinî bî, zûr cayê xwu girot. Raşt gerçek ana ya. Ana ya e. Ha, vano veynda cenîyanê mi dê. Cenîyanê ez vanê cenî ey nişnêrî gure raşt bîyo. La vano şima gedê se kerdî? Vano ma gedê dekerdî yew sindoq, ma dormarê ja mûm ke, ma ber roy Pîran, yanî Dîcle Nehîrî ser o ma vera day şî. Ha, vano şima heta wêra va e. Eno vano bow qiralêm. Vano enîna ma be vera day. A sindoqa ki vera day esta e. Vano yew ez a, yew wa min a. Vano ma şî cêra yew ayk masan tewşeno. Vano ma tewiştî, berdî kê xwu, hediye olarak day cenîya xwu, vano gedê jê çinê bî, vano za weş ma qayte kerdî, vano wexto ki awk wa mi pey şitê, aya awka wa mi pêro bînê aqût û almas. Vano awka ki mi ro zî kerdê, vano aya awk zî bînê altûn. Vano ay ki masê tewiştê bîye, vano semedê ma hazîne Bi wayirê hazîna. Vano ma henî bî 10, 20 sere, vano o yextiyar bi, vano veynda mi da va, la oxil bêrê ewta. Bo ma mirenî, ma û pî şima ma nî, û bo altûnê ma zaf î, awka ku to ro bo beno altûn, awka ku wa to ro bo zî beno aqut û almas dî. Şima şonî kenî ma xwu gêrenî şêrî. Vano ma tira va kî to kura di ma tewiştî, ber wêra di ma ron, ma şonî în gêrenî. Vano di barê altûnî devan wenay, vano ma erdî roy Dîcle, yanî roy Pîranî ver di ma ronay. Vano ma nêzana çi, ma ro ro qayme hamey. Vano ma hamey, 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 ma hamey şaristanê, vano şaristanê Omînî yo. Vano ma hamey ewta, vano ma betlebî, vano perê ma zaf î. Çimkî vano awka ku ma ro bo beno aqut û almas, beno altûn. Vano ma hamey ewta, vano to ay telîs va piro, vano demek o zî emrê Allahî ma nêda piro. Vano ma hamey to rê îmtîhan bî, vano gedê to zî ma yî. Vano demek ki a ku manê telîs de a zî ma ma ya. Ey padîşa bermeno, bareno, vano lez a cenêk biçêrî bigî berê. Veynda cenêk danê, cenêk gênê ano, paşa ya xwu pay ra ya na keno, saygî beno. Vano bo mi ra bo, mi kerda ti meke, ti mi efo bike. Enî xayîn bî, cenî mi xayîn bî. Vano mi ra va, mi zî înan ke. Vano ti mi efo bik, vano en keyna to bo enî yo, lajê to zî enî yo, keyna to tira awka ku piro ku beno aqut û almas, lajê to zî awa ku piro ku beno altûnî. Ti ma efo bike, ez qral a, ti giran qralîçe bena, ez ay bînê zatan birnena. Cenî verêna qisqan yewnan nêancenî. Semedê gedê ja benî îna hes keno ya ra hes nêkeno, ay plan program er ya ser. Vano enî zî gedê min î, o qralî wa în dewam keno. Şimî estanika ma ewta bena, wexto ki yew yew mêrdim yew qal va, gerekê tîre înan nêkî. Gerekê bigêrî, gerekê şadana persî, gerekê taqîb bikî. Hema yew mêrdimî kê ra va filan kes pîs û nêbeno, gerekê tira înan nêkî. Kê heta çî çimê xwu nêveynî gerekê înan nêkî. Însan qisqan o, îftira fîneno yewine. Semedê ay way ma zûrî yewî nêkenî, ma îftira yewî nêkenî, ma yewî ra zî nêbecênî. Ma ewta ez gilana her estanika xwu di vana, ez ewta gilana vana, ma bi ziwanê xwu qalî kenî, ma bi ziwanê xwu duan kenî, ma bi ziwanê xwu Homayê xwu rê duan kenî. Ma bi ziwanê xwu rê ma û pîyê xwu rê duan kenî. Semedê ay way ma bi ziwanê xwu qalî kenî, ma gedanê xwu rê zazakî qalî kenî. Ez ewta ra vana, ena estanik öz ve öz malê Zazan o, malê Zazazîstan o, efsana jîn a, ta şona verê Zerdoş ra yena. Arna zî ma mi va, aîlê ma belkî eno 200, 300 ser o vacêna, mi zî ma xwu ra girota, mi zî ewta di va, înşallah Zazay goşdarenî, în zî baş benî. Ez ewta ra girana vana, ez Zaza TV rî silamî kena, baş bê, manê başêr bê, şewa şima baş bo. Adê xatirê şima. Evet, çok çok teşekkürler. Güzel anlatıyorsunuz. Size biraz Ena estanik zî ew şu anda ez welatê Serhedî, ez wêra di vana. Ez şu anda Evet. Axê Diyadîn da. Ewta tikî ser. Birkaç tane soru da sorayım da sizi öyle bırakalım. Şimdiye kadar bizim yayınımızda 15 tane hikaye anlattın. Buyurun. Ama toplam olarak ne kadar hikayelerin var Zazaca? Evet. Dinliyorsun. Hikayelerim bitmez. Hikayelerin bitmez. Yani Evet hoca, benim hikayelerim bitmez. Peki bunu bir kitaplaştırma projen var mı? Yani bunlar şeyde kayıtlar. Vallahi hocam şu anda YouTube'da bunu da atsam 69 tane atmış oluyorum orada toplam. Ya ben hikayelerim bitmez. Ne kadar anlatsam çoktur. Yani farklıdır. Hikayelerim hiç bir tane bir tane benzemiyor. Farklı hikayelerdir. Evet, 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 evet. Çok güzel. Yani şimdi YouTube'da var, yayınımızda da var, yarın başka yayınlarda da olacak ama bir kitaplaştırmak çok önemli, kaynaklara geçiyor en azından. Böyle senin de bir eserin şeyin olsun. Her biri bir eserdir. Hepsinin değerleri var. Ama bir kitap şeklinden çıkması, yani bu Türklerin, Kürtlerin birçok kaynakları var. Zazaların bu, seninki Zaza olarak bir kitabın çıksa çok daha güzel olur. Yani böyle bir çalışma. Biraz şeyde de hocam, biraz zorlanıyorum. Zazaca yazmayı çok zorlanıyorum. Yok, hiç zorlanma, çünkü şimdiye kadar bu Zazaca kitap yazan arkadaşlar, onlar yazıyor, çiziyor. Şeye, bir tane Hüseyin Duman arkadaşımız var, ona gönderiyorlar. O şeyi yapıyor. O onları düzeltiyor gramer olarak. Ondan sonra baskıya gidiyor. Yani hiç kimse kendisi kitap yazıp da kendisi matbaaya vereni görmedim. Yani o çıkan kitaplar var ya, hepsini gönderiyorlar. Herkes Hüseyin Duman'a gönderiyorlar. Hüseyin Duman onu güzel redakte yapıyor. Onu Zaza diline, o çok hakimdir, hani edebiyatçıdır aynı zamanda. Evet. O sana geri gönderiyor. Sen ondan sonra bir matbaayla anlaşıyorsun. Onu öyle basıyorsun. Şimdi bu YouTube'e bir gün çöker diyelim ki, başka bir şey çıkar, kaybolur gider. Bu Facebook var, zamanla değişik bir şey çıkar, kaybolur gider. Ama kitap olsa bir eserdir. Ben, hani size de yakışıyor bu, böyle bir çalışma size çok yakışıyor. Evet hocam. Yani böyle bir şey yapabilirsin. Evet, bir bakayım hocam, bir düşüneyim. Geldik. Tekrar haftaya yeni bir Sanikê Zazakî olarak gene şair Bekir Şimşek bizim programımızda olacak. Bizi dinleyen tüm arkadaşlara selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Yayınımıza burada bir başka zaman devam etmek koşuluyla şu anda son veriyoruz. Evet, bir öneriniz var mı? Bir temenniniz var mı? İnsanlarımızın bunu dinlemeyen arkadaşların paylaşması, geniş kitlelere ulaşması, Zaza diline böyle hizmet olur. Herkesin dışarıdan bakmasıyla Zaza diline bir hizmet yok. Yani onu paylaşması, burada da bir şey, yani burada da diğer arkadaşlarıma burada sesleniyorum. Burada herhangi bir ücret, bir şey karşılığı değil. Sırf Zaza dili kültürü için bir elimde gelen bir hizmettir. Uğraşıyorum, yazıyorum, anlatıyorum. Çünkü bir çoğu kişiler gördüm bir ara bir ücret karşılamıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Burada söylesem daha iyi olur. Ha, sağ olun, var olun. Onu biliyoruz. Tabii biz bir dört dörtlük biliyoruz ama sizin de açıklamanız gene de iyi bir şey oldu diye düşünüyorum. Peki, evet, görüşmek dileğiyle, sevgiler, saygılar, oxir bo. Hadi, çiman ser hadi. Hadi, sağ olun.